pyurshuir khawf maqjav. Noeqnyaef maqdawr mir-a nawr. Miqyaer mirkhanq gharduq danqnaeq-eu, gar ghaq-anr taqnoeq shaq. Maqsaq hawr-anr nae za-eu, pyur yur-awr nae damnaeq ma. Arnavni shaqkhawf Miqyaer-euq guiqlanq maqgui hawni taqngaer de. Gaq-eu ghaq-or, maqngaer gui haw yawq. Aqnyaf-euq Miqyaer gaq mae. Miqyaer mirkhanq huiqlar manqlar ni, Miqyaer dawqkawq pi-awr nae, gawqjawq gawqdur doeni canmaeq-eu, nawq ngaq-anr bi-ir ma lor. Miqyaer mirkhanq huiqlar manqlar ni, Miqyaer dawqkawq pi-awr nae, gawqjawq gawqdur doeni canmaeq-eu, ngaq nawq-anr bi-ir-eu ma. Arnavni shaqkhawf Miqyaer-euq guiqlanq maqgui hawni taqngaer de. Gaq-eu ghaq-or, maqbyaer gui haw yawq. Aqnyaf-euq Miqyaer gaq mae. Arnavni shaqkhawf Miqyaer-euq guiqlanq maqgui hawni taqngaer de. Gaq-eu ghaq-or, maqbyaer gui haw yawq. Aqnyaf-euq Miqyaer gaq mae. Aqnyaf-euq Miqyaer gaq mae. Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae arlawq, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Aqnyir deuq arlawq, nymrcif khawf aqdui ha tiqkawv lof-aer parya mawrjer lar-awr nae arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer parya dzawgeuf lar-eu aryamq tiq yamq pyeuf mae. Arlawq, jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae mir arlawq, yawqjawr narluf arlawq, ABS smr khof maqjav law nar aqdui ha tiqkawv lof-aer yawmawr jir-awr nae arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae. Arlawq, nyirdeuq arlawq, aqdui ha irkanr paw jawr tsawrhaq deuq arlawq, yawqha navluf bae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawq, khar hawluf-eu yawqha navluf bae aqdui ha narhaq-eu dawq jav law nar, maqngeur law nar khawf dawqcawq puq mawf nar khawf arlawq, aqdui ha aqbar khawf yurdav naeqlaf nya mae, maqngeur nar khawf sanqbof khawf bofdav naeqlaf nya mae de. Arlawq, nyirdeuq arlawq, aqdui ha ngaeqcawq mawf-eu jeq jav law nar aer ma. Arlawq, nyirdeuq arlawq nar, maeqhu paw khawf aqdui ha parduq-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq hawdav laer ghae ngae arlawq, nyirdeuq arlawq, narhaq dawq maqngeur nar khawf mawq-eu shaw jeq jav law nar khawf bofdav-awr nae arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer ja sawr nae tiqkawv lof-aer arlawq, dzawgeuf taef-aq arlawq, nyirdeuq arlawq nar, ghovshaw nar khawf arlawq tiqkawv lof-aer ja shaw ma arlawq. Aerkhawf maqghovshaw ghovshaw nar khawf maqghovshaw ghovshaw nya siq laer ya aer mir-a arlawq, nyirdeuq arlawq nar, yalaeq khmq nae arlawq yawpov yawf aerkhof dawq yalaeq khmq mir nae yapov-ir nae ya aerkhof lef mir-a arlawq, nyirdeuq arlawq nar, taef maqngeur. Aqdui ha arlawq yawpov navluf khawf guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf ma arlawq, nyirdeuq arlawq nar, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav law nar khawf guiqlanq sharcaw khoer arlawq bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nar tiqjeq par bisiq bigaq mawf-eu tiqjeq khoer nar, aqdui ha yawpov navluf nar arlawq, Ngaq-euq narkhan arlawq cantae lef-eu arlawq รายการ arlawq ghaq biflar-eu ghaq nar, aqnyir saqlaqma ardeuv mae lawr arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf mirnan jawr nae par maeq arlawq nyir deuq arlawq, smq nan ngae nan ir-aq arlawq yawf ghaq bif ir-eu arlawq nar, aqkhar nar kof nar tiqpov laer arlawq pawr haw nae par aqyawf tiqlof-aer par ya of kavlar maqsiq laer arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf jeqnan khof nar, teu teu-eu arlawq jeqnan khof laer aer nae arlawq nyir deuq arlawq. Aqnyir saqlaqma ardeuv nar khawf smq nan ngae nan bae ir-a de arlawq, aqyawf nar navlif siqlaf geuf-anr nae danqbae-a arlawq. Aqkhar nar kof nar khawf aqsur-aq, smq nan ngae nan aqsur-aq danlar nga, aqsur-aq oe nae aqsur-aq ghaq biflar nga laer khoer tiqpov par haw maqsiq arlawq. Aqkhar nar kof nar smq nan tiqnan saqlaq arshaq aqyawf oedan nar khawf arlawq aqyawf tiqlof-aer ngaq-euq narkhan arlawq aqnyir saqlaqma ardeuv cantae lef mae arlawq nyir deuq de arlawq. Aerkhawf aryamq saqlaq nar khawf tiqpov par aer keuv taef-a arlawq, tiqha bisiq bigaq-eu gharduq aer ma. Nar aqnyir deuq arlawq, aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf bae arlawq iqnan oermr bar-euq gar arlawq aqsur-aq ir maqsiq arlawq laqkhaq caerlar paq-aer-eu aqbar tiqbar pyeuf mae arlawq nyir deuq arlawq. Ngaq ha zaqguq deuq gharduq khawf ngaq ha dzawgeuf paq-aer-eu, aqjox-aer paq nga dzawgeuf paq-aer-eu arbar pyeuf mir-a arlawq nyir deuq arlawq. Yawdoer muiq-eu arbar maqngeur-a arlawq. Miqyaer bae gaq-awr arlawq nar yawqha tsawrjeuq tsawrca bae gaq-awr arlawq, yawqha tsawrjeuq bae guiqlanq pyeuf-eu arlawq nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq arlawq oermr bar-euq khoer arlawq พี่อำพร arlawq arnavni muiq-eu arbar pyeuf maqsiq. Nar teumirnae zaqguq heumya ghaq arlawq nyir deuq arlawq aqyawf, aqyawf bae cantae luf-a arlawq aqyawf mr gar arlawq mr caw luf-a. Nar teumirnae yawdoer muiq-eu arbar pyeuf-awr nae arlawq khawfni sawr paeq-eu gharduq arlawq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq arlawq heumyani aqyuif อำพร lof-aer arbar dovlar taef-a laer noeqtmq ma arlawq nyir deuq arlawq. Ok, dawqcawq tiqpov barpuq maqsiq arlawq khar oekeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq dawq ngaeqcawq lef-awr nae dawqcawq puq lef nya mae de arlawq nyir deuq. Dawqcawq puq ma de saqlaq-awr jae lawq dawqcawq puq ma arlawq guiqlanq huiq ma de arlawq oekeuv-awr nae dawqcawq puq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiq ma arlawq. Yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma arlawq heumya ghaq oekeuv dzeur-eu nga arlawq nyir deuq arlawq arbar maqmawr lar nga arlawq nyir deuq. Ok, tiqtif laer khawf teuq lef nga arlawq nyir deuq arlawq Facebook user laer boftaq nga arlawq nyir deuq arlawq teunar maqdov lar nga siq arlawq. Iqbax sarpaeq maqdaef nymr ngar tiqpov haw-a arlawq aqjeq mirnae tsawrmyanr maqdov lar nga arlawq. Ok, arlawq nymr teugar haw nar aryamq smq ir jeq nga arlawq nyir deuq arlawq. Nymrcif-aq teulof-aer yawter yabi jir nga arlawq. Nar yawpov yawq pov ter ya haw nga arlawq. Aqjeq mirnae tsawrmyanr maqdov lar nga laer lawr nyir deuq arlawq. Maqngeur nar yawpuq jawr navluf nar aqbar dovlar mae lawr arlawq teugar. Gaqjeq pawf teupaw nga arlawq. Aqbar dovlar mae lawr arlawq. Ok, aqnyir deuq aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq nymrcif dzawgeuf laer ghae-eu garkawv bae aqdui ha haw ir ma nyir deuq arlawq. Aqdui ha nar Yeqsur-eu zaqlanr arlawq tafler-awr nae dzawgeuf luf-eu aryamq pyeuf ma arlawq nyir deuq lawr. Nymrcif gharduq nar khawf jawrdeuv ngaq lafkhoer bae arlawq sarkir kamq-eu garkawv pyeuf-a de arlawq nyir deuq. Aqdui ha dzeurlaf-euq jawr aqdui ha ya noeq khof haw nar aer ma jarjif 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 khof lawq nar aer ma nyir deuq arlawq. Sarkir kamq-eu teu guiqlanq arlawq hawr-eu baoq ghawqmya jeq pyeuf-a de arlawq ghawqmya jeq muiq-a nyir deuq. Sarkir kamq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghawqmya ghaq ghawqmya pov nar aqngaq lof-aer ghae haw maqsiq arlawq. Sarkir kamq keuvle nar noeqshaq nya khanqlanr nya arlawq nyir deuq arlawq. Laqkhaq caer-eu nar maqcaer-a. Arceuq aqjox-aer baq nga laqkhaq maqcaer-eu khoer myaq jeq gar dur nya arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf marmar mardir hawlef nar sarkir kamq deuq baoq hawr-eu guiqlanq arnavni pyeuf nga laer yasiq nya nar arlawq. Aqdui ha sarkir yakamq ngae yawf ngaef maqngeur nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae nar dzeurlaf-eu jawr khawf arlawq teugar laer gar khawf tiqkawv lof-aer yajawr geuf-awr nar ABS oe bae arlawq tiqkawv lof-aer khawf yajawr geuf ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nymrcif arlawq tafler-awr nae aqdui ha pawr caf ma arlawq nyir deuq arlawq. Ok, jarjif arcuiv yajiv khof lawq nar aer ma arlawq. Aqdui ha jawrdeuv ngaq lafkhoer bae Yeqsur-euq zaqlanr laer arlawq garkawv uqdzan taqtaq nae jawrgeuf luf ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar dzeurlif ardeuv nar khawf ghaqkhaer deuvma 1 hawr-eu deuvyaq 8 bae arlawq aqjox-aer taq ngaq tiqpov gui ma arlawq. Nawmaf khoertav zaf iqbax ma. Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mrdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqmeq. Arlawq nyir deuq arlawq teu nar Sanqpaq Yeqsur mq khoertav bae maqyaf maqghof ir-eu minav-aer arlawq maqyaf maqghof khof ir-eu minav-aer arlawq ngaeqtaq-euq arlawq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar cuiv ya haw khof lawr nar aer ma arlawq aqdui ha dzawgeuf-eu ardanq bae kawv arlawq. Ardanq bae-eu kawv khoer aqjeq bae aerkeuv nga aernar, sarkir kamq-eu aqjeq aqjox muiq la arlawq. Yawkawr kawr mar ya aer law nar aer ma, tiq, Miqyaer-anr bae jaceuq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aqdui ha sarkir kamq ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer bae ngaeqkeuv mirnae, Miqyaer nae mrnaeq laf mirnae, aqdui ha tiq ghaq paq aqdui ha-anr bae muiqnaeq laf gar, aqcawq-anr bae janaeq-ir gar durni arlawq, aqcawq-anr bae janaeq-ir ngae, or, ngaq-euq cawq teughaq ngaq-euq tov nae muiqnaeq laf teughaq maqjawr law nar, or, tov lof saq mir-a laer, aqyawf-anr bae jaceuq-eu dzerdzaq-anr bae aqdui ha sarkir kamq teu Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq ngaeq-euq mirnae, Miqyaer bae jaceuq-eu aqbar tiq bar pyeuf mae arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu jeq pyeuf mae. Aqnyir deuq panmaeq sanqbof lafkhoer deuvma 12 lafkhoer teugar haw ngae tiqjawr aer ma. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-eu siq arlawq, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu tiqjeq nga. Hawr-eu sarkir kamq-eu teu ma. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq-eu teu naef saqdaq-anr bae guirdeuv deuv ghaq-eu aqbar tiq bar pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha-anr bae mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq siq taef-aer maqngeur-eu sarkir kamq-eu teu khawf baoq pyeuf nga laer nar, dzeurlaf-euq jawr, dzeurli dzawzaq deuq nae arcuiv ya ngaeqkeuv ma. Aqdui ha naef saqdaq nae maqdeuv mawf nya laer aer lawr khawf, naef saqdaq teu aqdui ha bae deuvluf mae arlawq. Aqdui ha naef saqdaq bae maqdeuv mawf nya laer aerkhawf, naef saqdaq aqdui ha bae khaeqluf mae. Nar teumirnae yawduq bawni aqjox ghae lawr khawf, aqyawf aqdui ha bae khaeqluf-aer durni, aqdui ha turlar-awr nae aqdui ha deuv lawq nar, ghaqler-eu garma khoer arlawq, ghaqler-eu khoer arlawq, danrjaeq arlawq, sharsuq ni jawr nae naef saqdaq nae bikhaeq-eu navmaqtser-aq, aqdui ha turlar-awr nae aqdui ha mrnya-eu jeq mr-eu teu arlawq, yawmuiq jeq mae arlawq. Nar smr nar, sarkir kamq-eu teu aqjeq muiq nga aernar, aqcawq-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ha ghawqmya ghaq nyir deuq arlawq, sarkir maqkamq mawf-eu mir arlawq, sarkir maqkamq mawf. Aerkhawf bisiq nya mawf-eu tiqjeq khoer nar, sarkir kamq-eu teu aqcawq-anr bae khawf arlawq, ghaq bif-eu tiqjeq pyeuf mirnae, ghaq bif-eu khoer arnavni aqyaer huiq nga, ghaq bif-eu khoer arnavni gardanr coeq nga aernar, aqdui ha ghaq baq ngae tiq ghaq paq-eu nae ngaeq-euq garkawv yagaq gar maqngeur nar khawf, tiq ghaq paq ghaq bifnaeq laf-awr nae, aqdui ha ghaq za-awr nae maeqhu paw irganr nya lof-aer durni, ghawqmya ghaq khawf arlawq, aqdui ha sarkir kamq laer ghae-eu garkawv-anr maqngeur law nar khawf, aqdui ha nae tanqpuq-eu garkawv maqngeur law nar khawf, aqdui ha nae ghaqler-eu garkawv khoer bae dawqluf-aq, aqdui ha nae ya ngaeqdov-euq khoer ghawqmya ghaq-eu daefzir-anr bae toeqciv-ir jeq pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui ha nae ya ngaeqdov ya mrdov khoer Miqyaer-euq maeqshi arlawq yawngaef maqjav nar, maqyaer maryaer pyeuf jeq khawf maqngeur-a. Nar teumirnae aqdui ha ya ngaeqdov laer ghae jeq-anr bae, yawqghaq navluf-eu gharduq maqngeur khawf arlawq, khar teq-eu tiq ghaq gharduq Miqyaer arlawq laeqhmq taq mae arlawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf bae gardanr bicoeq mawf mae, ghawqmya ghaq-anr bae guiqlanq bipyeuf mawf mae. Aerkhawf khoernav maqtser-a arlawq, ghawqmya ghaq-anr bae guiqlanq maqpyeuf lar khawf, tiq ghaq taef-aer guiqlanq pyeuf lar nar khawf arlawq guiqlanq huiq mae arlawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq-anr taef-aer maqnoeq tmq ni, Miqyaer nae aryamq zmq-awr arlawq guiqlanq shar-awr nae, aqgeu jeq sarkir ya kamq nga laer Miqyaer narhaq dzeur taf nar, khoerkawv yawmuiq-aer kamq kaq-eu arlawq, tiq ghaq paq-anr bae guiqlanq pyeuf taef-a. Nar oe jeq tiqjeq arlawq sarkir kamq-eu baqda mirnae aqjeq muiqlar, aqjox muiqlar aernar, yawqha yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teu hmq khawf aqyaer huiq mae. Aqdui ha Kalizaq teu yawduq maqbaw law nar, aqdui ha ghawqmya pov arlawq shaqzanq ngae tanqpuq ngae, ghawqmya pov ghaq baqbaq lar ngae, yawqha yawqha yawduq maqbaw lar. Or-e laer, Miqyaer ngaq bae byaerdzae jeq nga, or-e laer, ngar beu Miqyaer zaq maqngeur jeq nga, or-e laer, ngar beu jawr paq nga, yawqha yawqha iqbax taq-euq lawr, ghawqmya dzerdzaq bae yawqha yawqha yawduq maqbaw-eu baqda mirnae. Nar teumirnae sarkir kamq-eu teu yawqha yawqha yawduq lavbaw-eu teu aqyaer yawkhaer huiq-a nyir dawq arlawq. Aqdui ha dzeurlaf jeq-aer hawkhof ngae, or laer Miqyaer ngaq bae cawba nga, or laer aqdui ha sarkir kamq ngae, dzeurlaf jeq-aer ghawqmya kawv-anr tafler nae aqdui ha sharnoeq khof haw ngae, Miqyaer ngaq bae or ghawqmya jeq cawba naeqlaf mirnae, yawduq bawni Miqyaer ngaq naeq jawr nga. Yawduq bawni Miqyaer ngaq bae sheuqghae-awr nae, yawduq bawni ngar dzeur-ir nya nga laer arlawq bi hawkhof-eu aqbar tiq bar pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq-eu teu yawqha yawqha khawf yawduq lavbaw-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar nga kawv tiqkawv arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan teu nar nyir dawq arlawq, aqdui ha sarkir kamq ngae ghawqmya pov ghawqmya ghaq ngaeq gar yagaq mir lawr. Ngaq lof-aer tanqpuq luf-eu tsawrhaq deuq gharduq ghaqler mae. Miqyaer ghoe nar ghaqler mae arlawq laer tawr aer-eu ghawqmya ghaq yagaq mir lawr. Nar teumirnae khoerghaq nae sarkir kamq lof-aer tanqpuq luf-eu tsawrhaq deuq-anr bae ngaeqdan naeq-eu aqbar tiq bar pyeuf nga, ghaqler nya mae laer lawr. Ngar ghaqler lof-aer nawqha Miqyaer-anr bae ghoe nar nawqha khawf ghaqler mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan taq-euq aqbar tiq bar pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq-eu teu yawmuiq jeq-anr bae arlawq hawmawr nae Aqdui ha maeqhu paw sarkir yakamq laer ghae garkawv teu-anr yawngae maqngeur-a laer ghovshaw de arlawq, nyir deuq de arlawq. Maeqhu paw arlawq teu nar dzeurlaf-euq jawr nae dzawgeuf dzeur-euq garkawv pyeuf-a arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqceuq jarjir jir khof-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nar sarkir nar nyiq nar khawf sarkir kamq-eu gharduq arlawq, noeqtmq paq-aer ghae-eu jeq arlawq. Teu hmq nar maqpar teu nar maqpar ur-ir ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqceuq yawmyaq nga teugar lafkhoer bae arlawq. Nar nymr cif-eu gharduq bae aqdui ha haw-iq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nymr cif-eu gharduq nar garkawv kawv ma smq kawv tiqkawv lafkhoer bae jawrluf-eu arlawq, nyir deuq arlawq. Aqgeu jeq garkawv nga aernar, Pawrluv Kalizaq geuflar-euq sarkir arlawq. Aqdui ha ghaqkhaer Pawrluv-euq arlawq garkawv ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya pov aqdui ha yagaq haw-awr nae arlawq, ghawqmya ghaq khawf arlawq ghaqkhaer Pawrluv bae dzawgeuf luf-eu tsawrhaq jawr mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha arcuiv cuiv-aer arlawq yawleu leu-aer arlawq kharghae nya lof-aer arlawq, tiqjeq sar tiqjeq haw ur-ir ma arlawq, nyir deuq. Sarkir kamq khoer arlawq, sarkir garkawv tafler-awr nae aqjox ya kamq la, aqjeq jeq jav la laer lawr. Nuima mar dir nar laftav paw aqdui ha noeqtaq nya law nar sarkir kamq khoer arlawq teugar laftav lafkhoer bae anr-a arlawq, aqjeq jeq jav la, aqjox jox ya kamq la laer lawr. Nar teugar khawf laftav anr mae arlawq. Nar aqdui ha hawkhof-ir nya mae de arlawq. Aerkhawf nymrcif nar teugar ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir-anr bae hawlar ma arlawq, aqyawf-euq sarkir. Ardanqbae jeq aqjox aer nga aernar, Pawrluv arlawq Kalizaq geuflar-euq maeqhu aqjox-aer daef la arlawq. Aqdui ha-euq sarkir kamq ngae khawf ghawqmya kawv jav-eu lof-aer arlawq, nar dzeurlaf-euq sarkir arlawq. Aqdui ha dzeurlaf-euq sarkir kamq ngae tiqjawr aer ma, Sanqpaq Yeqsur bae maqngeur nar khawf Kalizaq maqgeuf lar ngae arlawq, tov laer jav mae arlawq. Aqdui ha-euq sarkir khawf arlawq tov laer ghaqkhaer Pawrluv lof-aer ya dzawgeuf mae arlawq. Aqjox aertaq nga aernar maeqhu paw Kalizaq maqgeuf lar ngae, aqjeq noeq-awr aqjeq mr-euq, Pawrluv Kalizaq-anr nyaef-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu uqtaf, saef khawf saef, Saqteqpaq-anr bisaef gar jawr-euq mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv teughaq nar, aqdui ha yagaq haw-eu lof-aer, aqyawf Sanqpaq Yeqsur bae maqha geuf lar ngae, aqyawf Kalizaq-anr bae yawkhav-aer khaeqnaeq-eu tiq ghaq pyeuf-a arlawq. Nyaef khawf nyaef arlawq, diq khawf diq. Nar Saqteqpaq arlawq, Saqteqpaq shir-eu ardanqbae ghaq pyeuf-a de arlawq. Miqyaer gar mr zaq ghae nae arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf khawf jawr-aq, aqyawf khawf ghaq bif-eu tiq ghaq pyeuf-a. Nar teumirnae dzeurlaf ngae aqyawf Kalizaq maqgeuf lar minav-aer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqcawq bae saef saef-aer arlawq, Kalizaq deuq-anr bae khaeqnaeq tov laer ghae-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Teu nar Kalizaq maqpyeuf lar minav-aer arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv khoer nar, Kalizaq aqjox-aer pyeuf-a, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq la? Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq aqjox-aer geuflar-eu la laer aernar, maeqhu paw guiqcaf ma. Pawrluv Kalizaq geuflar ngae, puq haw mawr haw-euq garkawv, Daqmaqsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq-anr nyaef ir-eu laer irluf gar, Yeqsur-anr tanqpuq-awr myavbaef bif ir-euq Aqnaqnir nae dawq ngaeqghae-awr myavnuiv par mawrnya lar-euq mae. Aqdui ha yagaq lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf arlawq Daqmaqsaer meuq-anr ir-awr nae arlawq, aqyawf Kalizaq deuq-anr bae nyaef ir-awr laer khaeq ir-awr laer ghae gar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur bae tanqpuq mae arlawq. Miqyaer-euq tersar arlawq, Miqyaer-euq tersar khoer yagaq mae lawr arlawq. Aqyawf-euq zaq-anr bae arlawq, aqjanr khaeq le-awr dirjaq mae lawr arlawq, nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqyawf myavbaef pyeuf ir-aq nar, khoernar Miqyaer nae aqyawf bae khaernaeq mae arlawq, nyir deuq lawr. Aqnaqnir arlawq, Aqnaqnir khawf, aqjox-aer banq nga, Aqnaqnir khawf khaer nga arlawq, nyir deuq lawr. Aergeuf nar, ghaqkhaer Pawrluv bi dawq ir-aq arlawq, meuq tiq meuq lafkhoer bae arlawq. Nar ghaqkhaer Pawrluv bi dawq ir gar Miqyaer khawf Aqnaqnir-anr bae khaer-aq arlawq. Aqnaqnir khawf dawrcoeni aernaeq nar, Aqnaqnir-anr bae khawf ghaq zalar mir-a arlawq, nyir deuq. Aqjeq nga aernar, aqyawf khawf guv beu arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv nar, Kalizaq-anr bae khaeq, Kalizaq-anr bae saef-eu tsawrhaq mirnae, nar sharnoeq haw lawr, aqdui ha bae khaeq lar-eu tsawrhaq jawrgar bi ir-awr nae arlawq, yawjeq majeq aqyawf maqnoeq pov maqnoeq par lawr nar khawf, parbi nyaef parbi saef-eu beu arlawq. Aerkhawf Aqnaqnir Miqyaer-euq dawq bae narhaq-euq mirnae arlawq, arsaq saqler nya aqyawf nyaf gar yamr taf-euq aqbar pyeuf mae arlawq. Nar maqma dir nar ngar zaler-eu tiqjeq nar, ardanqbae ngae-aq Aqnaqnir ghaqkhaer Pawrluv-anr bae sheuqghanr-aq arlawq. Aerkhawf arsaq saqler ngae-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae arlawq, Aqnaqnir-anr bae par sheuqghanr siq arlawq, nyir deuq lawr. Nar teumirnae mawrlar aqbar khoer nar, yawduir meuq aqbar nga arlawq, nyir deuq lawr. Tiq ghaq khov pyeuf khov tov pyeuf-awr nae nar, aryaq khoer ya-euq aryaq khoer bae lawr, tiq ghaq tirghaq cantae nga laer lawr. Nar teumirnae yawdoer-aer ghaq zalar-eu arbar tiq bar pyeuf mae-a. Arlawq, nar smr nar khawf, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir smr nar Kalizaq geuflar-euq nar, aqjeq muiqlar parlar-euq la? Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq muiqlar parlar nga aernar, Pawrluv Kalizaq geuflar-euq nar, yawbae-anr maqdur ni, arlawq, daefzir aqjeq jeq parlar-euq, Kalizaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu tsawrhaq pyeuf haw-euq, aqcawq Kalizaq geuflarni mirkhanq doeni guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv parlar-euq khoer arnavni mawrlar-euq maqsiq, aqnyir deuq. Arlawq nar, yaerbof, arlawq, yaerbof pardmq teu khawf maeqmyaq aqyawf nae par bof-a siq. Arlawq, nar teumirnae aqyawf-euq parlar-euq daefzir mawrlar-eu khoer nar, Kalizaq-anr bae maqkhaeq taef maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf ni gharduq aqyawf guiqlanq dawq doeni mirkhanq doeni, arlawq, maeqmaeq-aer can-a siq. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawf sarkir khamq ngae, arlawq, aqdui ha yakamq-eu, arlawq, tiqjeq khoer nar, aqdui ha teu smr jeq khawf, arlawq, yabi mawrlar mae. Dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf ngae aqjeq aqjox ghae laf? Marmar dir aqjeq aqjox ghae laf? Aer khoer nar, garkawv yawqha tsawrjeuq dzaeq-eu taef maqngeur aer ma. Aqgeu kawv nae maqkhaq, aqgeu kawv nuinoeq-eu nae tafler-awr nae maqngeur nar khawf, tiqkawv aqnav nae, arlawq, sharnoeq maqtsaq-eu jeq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf lar ngae sharnoeq maqtsaq-eu jeq khoerkawv khawf ngeur mae. Arlawq, nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq laf? Aergeuf-eu khoer nar, aqjox-aer janr nae garkawv khoerkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, noeqpar lar-iq, aqjeq baqda mirnae, nar smr jeq tiqjeq khoer nar, noeqpar lar-awr nae, arlawq, daefpov daefpar-awr nae, arlawq, aqjeq aqjox-aer ghae lar laf? Khoerngae taf-aer aqjeq beugar lar laf laer yabi mawrlar-eu mae. Nar teumirnae, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer bae aqnyir deuq teu, arlawq, ngaq ha yaerdawq khawqnymr bae ghawqmya ghaq ghaq yurgeuf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae. Arlawq, aqgeu jeq laer taq ngaq-aer nar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Arlawq, ngar Jarlif dzawzaq pyeuf ngae khawf ngar ghaq yurgeuf-awr nae, arlawq, ngar dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf ma. Aqnyir deuq, arlawq, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar laer-aq, tsawrhaq tiq ghaq teu, arlawq, yawqgar yawqjawr jawr nae parlar laer aer maqngeur de. Arlawq, tsawrhaq tiq ghaq khoer Kali-euq lafkhoer jawr-eu, arlawq, Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nga laer aernar, aqdui ha Miqyaer nae aryamq zmq-eu, yaerbof gui-eu, arlawq, jaceuq-eu, guiqlanq shar-eu, arlawq, teu hmq nar aqdui ha Kalizaq yamr jeq, mr jeq mrkawv dawqpae duqpur pyeuf mirnae, aqdui ha yamr-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, ardanq bae jeq nar khawf, arlawq, Miqyaer jaceuq-eu, arlawq, guiqlanq shar-eu, yaerbof gui-eu, arlawq, teu smr jeq aqdui ha yamr jeq mae. Nar teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq khoer aqjox-aer daefzir parlar nga aernar, Kali-euq lafkhoer yajawr-eu, aqgar jawr-ir khawf, aqgeu muiq-anr jawr-ir khawf maqpar nya aqnyir deuq. Arlawq, aqgeu arnavni muiq-eu, aqgeu mirkhanq-anr bae jawr-ir khawf parlar laer maqaer-a. Jarlif lafkhoer tae maqaer taq. Aerkhawf Kali-euq lafkhoer jawr nar, arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae laer aertaq. Arlawq, tsawrhaq yawshuif, tsawrhaq yawshuif khoernar nuima-eu yawshuif, arlawq, nuima yawshuif parlar nar lafnyir paw mrdov sardov lef khawf, yawshuif shuif-aer ghaelar mae. Arlawq, aqnyir deuq, nar teumirnae, aqdui ha tsawrhaq yawshuif pyeuf mawf mir-a laer aernar, aqdui ha Kali-euq lafkhoer yajawr-eu mae. Arlawq, aqdui ha Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqdui ha tsawrhaq yawshuif, arlawq, pyeuflar mae taef-a. Nar aqnyir deuq, arlawq, maeqhu paw ircaf ma. Maeqhu paw aqjox aertaq ngaq aernar, Kalizaq geuflar-euq sarkir kamq-eu, arlawq, aqdui ha Kali, aqdui ha sarkir kamq-eu garkawv teu aqnyir deuq, arlawq, aqkar ba maeqhu paw parya haw iq nar, arlawq, aqdui ha parya bosaw mae, arlawq, baoq narni anr nga laer lawr. Tiq lafkhoer aqjox aertaq ngaq aernar, Kalizaq maqgeuflar-euq siq khoer aqjox-aer daef-euq le, arlawq, aqsur aqdui ha arciv aer keuv ma, arlawq, aqdui ha Kalizaq maqgeuflar minav-aer aqjeq aqjox-aer ghae le, arlawq, tiq, narhaq luf-eu tsawrhaq-anr taf-awr poeq-eu maqmuiq-eu ghaq baq-eu aqjeq pyeuf haw-eu jav haw-euq le, arlawq. Tiqpov siq, arlawq, narhaq luf-eu tsawrhaq-anr taf-awr pae-eu, arlawq, pae-eu maqmuiq-eu, pae-eu maqmuiq-aer ghaq baq-eu aqjeq pyeuf haw jav haw le, arlawq. Teu hmq nar ghawqmya dzerdzaq jav mae lawr, aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha ngaeq-aer, arlawq, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq ngae tiqjawr, arlawq, ngaeq-aer ghawqmya jeq tiqjeq sar tiqjeq Miqyaer panmaeq naeqlaf. Dzeurlaf ngae Miqyaer-anr bae maqhageuf ngae, arlawq, sharnoeq haw-euq ghaq baq-eu, arlawq, aqgeu jeq la, arlawq, yawjeq majeq, arlawq, yawjeq majeq ngar Kalizaq maqgeuflar ngae, arlawq, ngar naeq-aer bae yawkhav-aer guv coer-eu tiqghaq ma, arlawq, lawr teu tiqjeq ngar nae, arlawq, maqngeur lawr nar khawf, Arlawq, nuima paer coer-eu, arlawq, nuima paer-eu yawkhawr, arlawq, nuima, arlawq, yawlanr-aq, arlawq, maqngaeq-eu tsawrhaq nga laer-aq, lafkhoer paw bae nuima miqdzaq bymq ma, arlawq, ngaq bae lawr, ngar nar dawq teu nar maqngaeq-eu tsawrhaq, arlawq, aerkhawf, nuima yawkhav-aer lanr lar khawr nya, arlawq, nuima paer lar yawkhawr nya nar, nuima paer lar ngae, arlawq, ngar ciqcur sani ghae tsawrhaq mirnae daeqkhaq taq-iq, arlawq, maqmr dovlef ni daeqkhaq taq-iq, arlawq, tanqpaef dovlaf ngae tiqjawr khoernar maqpar baeq ler-eu mae, arlawq, maq daeqkhaq coer-euq mirnae ghae mae, arlawq. Nar teumirnae ngar nar ciqcur sani, arlawq, dawq teu nar maqngaeq nga lar, nuima paer-eu yawkhawr nya, arlawq, lafkhoer paw, arlawq. Nar teu yawjeq majeq nga lawr, ghawqmya kawv jav nga lawr. Maqngeur nar khawf sharnoeq maqtsaq-eu, arlawq, tsawrhaq gardzer paw jawr-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq bae khawf sharnoeq maqtsaq-eu maqngeur lawr nar khawf aqjeq-eu siq, arlawq. Tiqghaq taef-aer jawr mawf-eu garkawv, arlawq, tiqghaq taef-aer jawr nar-eu teu aqjox-aer muiq la, aqjox-aer maqmuiq la laer ghovshaw nya lar-euq, arlawq, nar gardzer siq, arlawq, baqmaf ghawqmya ghaq jawr nar, arlawq, ghaq baq lar-eu, arlawq, ghawqmya, teu nar maqdur ler nga lawr, teu nar ngar pyeuf jeq, arlawq, tsawrhaq ghawqmya deuq naeq-aer ghanrcae jawr-ir nar, arlawq, ghawqmya pov yawqha nuinoeq nuima-anr bae, arlawq, maqnyaef zif nya mirnae yawkaf yawsher ghae lar nae, arlawq, suqsaq lar, arlawq, ngaq bae lawr. Nar teumirnae ghawqmya jeq, arlawq, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bae aqgeujeq aqjeq pyeuf la, arlawq, Miqyaer bae maqhageuf ngae, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf ngae, arlawq, Miqyaer bae maqsiq nya lar ngae. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, aqjeq-anr dawqpae taq-awr noeqtmq-awr nuima huiq-eu lafkhoer daef yaf-eu le, arlawq, aqgeujeq-anr noeqtmq-awr nuima huiq nya, arlawq. Nar smr nar, aqgeu dzerdzaq-anr nae, arlawq, nuikhanr maqshir laqkhaq maqtser-eu jeq jav la, arlawq, aqgeu dzerdzaq-anr nae laqkhaq maqtser-eu jeq jav la, teu hmq khawf lawr, sarkir khaq maeq nya nga, arlawq. Teu nar, Kalizaq maqgeuf lar-eu siq khoer aqjox-aer daef-eu le, arlawq. Teu aqdui ha yawqha yawqha, arlawq, guiqlanq shar-awr nae aryamq zmq-awr nae, arlawq, Miqyaer bae tanqsar-eu lafkhoer Miqyaer nae bipan maeq, arlawq, nyiq dawq lafkhoer myav pov guiqlanq ya shar de. Miqyaer-or laer, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae aqgeujeq yapar la, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae dzeurlaf-eu jeq khoer nawq nae parnaeq laf khoer aqjeq la laer ghawqmya pov toer khawf ya shar khof-a, arlawq, nyiq dawq, arlawq, Miqyaer nae bipan maeq-eu gharduq, Miqyaer nae bi toeq maeq-eu gharduq, arlawq, ghawqmya pov tov lof-aer ya shar-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Nar nyiq khoer nar, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq le, arlawq, teu nar, aqdui ha par haw-iq ma, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv guiqlanq dawq aqmyan aqjox-aer aqsurghaq-anr nae yagaq baebae-euq le, arlawq. Yawjeq majeq garkawv khoerkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, aqdui ha ghaq baqpaq luf-eu khoerkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, aqdui ha arbar noeqcaw de. Miqyaer bae maqsiq nya ngae, aqdui ha ghaq baq luf-eu khoerkawv, arlawq, aqgeujeq la. Hawr-eu, aqdui ha Kalizaq aqjox geuflar laf aernar, aqjox-aer ghae-awr nae nawr garkawv khoerkawv-anr bae par mawf-eu nuima anrlar nya. Maqngeur nar nar khawf, aqjeq mirnae aqsurghaq nae nawq-eu garkawv-anr bae toeqciv lar-euq, arlawq, garkawv khoerkawv maqmuiq nga. Garkawv teu kawv ngar pyeufluf-eu ngar ghaq baq luf teu yapar nga, arlawq. Teu aqsurghaq la, arlawq, aqmyan la, aqgar la, arlawq. Teu aqdui ha sharnoeq caw de, arlawq, nyiq dawq, arlawq. Nar, ba, arlawq, ba nar khawf, ardanq bae ngae aqjox-aer sharnoeq shawr-eu le, arlawq. Ardanq bae ngae aqjox-aer sharnoeq shawr-eu le, arlawq. Dzeurlaf ngae ghaq baq luf-eu khoerkawv bae, arlawq, aqjox-aer sharnoeq shawr luf-eu le. Yawmuiq mya laq, arlawq. Khoerngae nar Miqyaer maqsiq ngae beu sharnoeq ngae-aq, ghaq baq luf-eu kawv khoer-aq, yawmuiq mya laer noeq paq lawr, arlawq. Yawjeq majeq, Miqyaer maqsiq nya ngae, arlawq, jirbaq dawr teu, arlawq, Miqyaer maqsiq nya lar ngae beu yawmuiq ghaq dov mir-a, arlawq, laqkhaq bi caer lar beu, arlawq, bi lur gha bi caer gha beu, arlawq. Nar, jawr paq nga, aqdui ha pyeufluf-anr lafkhoer pyeufluf-eu jeq khoer bi yurdov lef-eu beu, arlawq, nyiq dawq, arlawq. Nar, aqjox-aer sharnoeq teugar teukawv bae tafler nae aer ma, arlawq, ba bae aerkeuv gar, arlawq. Ardanq bae ngae aqjox-aer sharnoeq-eu shawr-eu le aernar, dzeurlaf ngae beu, arlawq, jirbaq dawr beu yawmuiq mir-a, arlawq, cawqdeuq nae ur-ir, arlawq, เข้าสังคม laer kur nga nae, arlawq, ghawqmya ghaq nae cawq cawq, arlawq, yawmuiq mir-a, arlawq, khoerngae nuinoeq de, arlawq. Nar, car, ngaq-euq nuinoeq nuima aqmyan aqjox-aer, arlawq, caevpar lar-euq la, arlawq, aqmyan caevpar lar-euq la. Nawr sharnoeq luf khoer, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar ngae, Miqyaer siqnya lar ngae, arlawq, khoerlof-aer mr-eu khoer maqmuiq nga, arlawq. Ghawqmya jeq garkawv pyeuflar, arlawq, nyiq dawq laf-eu taef caer, yawqha nuikhanr arlawq, nar haeq lawr lavtanq lar nar-eu arlawq nar, ghawqmya jeq yawqha yawqha maqnyaef zif nya arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawqha ghaq baq-eu arlawq khoer aqjeq aqjox-aer arlawq aqmyan caevpar laf-euq laq arlawq. Daq, ngar Yeqsur-anr maqhageuf-eu minav-aer ngaq-euq nuinoeq nuima lafkhoer guirdeuv aqjeq deuvlar-euq la arlawq. Sanqpaq Yeqsur mae maqhageuf-eu minav-aer aqgeujeq guirdeuv deuvlar-euq la, nawq nuinoeq lafkhoer bae cae lar-eu arlawq. Aqdui ha bae bi sharnoeq luf-eu arlawq, yawqjawr navluf tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq arlawq, ghaqgeu kawv-anr maqkaq arlawq, sharnoeq bi sharnoeq lar-euq arlawq. Nar, ngar aqjeq mirnae noeqcaev-awr Yeqsur-anr hageuf le arlawq. Aqjeq mirnae noeqcaev-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae hageuf le. Sarkir kamq gar yagaq mirnae laq. Maqngeur lawr nar khawf saqlaq deuq nae maeq-eu gar yagaq mirnae laq. Maqngeur lawr nar khawf yaerbof Jarlif ardeuv yagui-euq mirnae laq. Maqngeur lawr nar khawf tiqghaq paq-eu daefzir nae yamawr-euq mirnae laq laq arlawq. Yamawr-eu yagaq-eu arlawq, yagui-euq aqgeu jeq nae laq arlawq. Nar, smr, Kalizaq geuflar-euq nar, aqjeq muiqlar parlar-euq laq arlawq. Teu aqdui ha sarkir kamq-eu lafkhoer bae jawrluf-a de arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha garkawv uqdzan taq ngae de arlawq, sarkir kamq garkawv-a de arlawq. Kalizaq geuflar-euq nar, aqjeq muiqlar parlar-euq laq nar, ngar Yeqsur-anr hageuf ngae, aqjeq pyeuflar-euq laq arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar nae, aqgeu jeq pyeuflar-eu laq, aqgeu jeq muiqlar-eu laq. Tiqjeq taef-aer maqkhawf tsov khawf arlawq, nyir deuq arlawq, ghawqmya pov aqdui ha tov laer ghae nya. Tsawrhaqzaq nar aqjox ghae nga aernar tiqpov nav nar, aqdui ha parlar-eu jeq bae maqhaw mawr nya nya arlawq, nyir deuq arlawq. Tiqjeq taef-aer hawtsov taq mirnae arlawq, ghawqmya pov. Aerkhawf, gaqdzer pawjawr tsawrhaq deuq nae maqaer noeq naeqlaf lawnmr-aq, tiqjeq taef-aer hawtsov taq-euq mirnae Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq-anr bae maqhaw mawrni pyeuf-ir nya arlawq. Nar ghawqmya pov teumirnae nuima pan-anr nae arlawq, Miqyaer aqgeu jeq cawba naeqlaf nga teu laer tiqjeq taef-aer maqhaw tsov ni arlawq, jawqlawv jawrlawv-aer Miqyaer nae muiq naeqlaf-eu jeq-anr bae ya haw mawr nya nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nyiq, ngaq-euq daefzir aqjeq muiqlar parlar-euq laq arlawq. Aqdui ha-euq daefzir aqgeu jeq muiqlar parlar-euq laq. Tiqjeq taef-aer taq hawtsov taq arlawq, nyir deuq arlawq, tiqjeq taef-aer taq hawtsov taq. Nuima taq-eu arlawq, maqngeur lawr nar khawf parlar-eu muiqdav lar-eu jeq arlawq, tiqjeq taef-aer taq hawtsov taq. Khoerjeq lawr nar aqdui ha parmawf-eu aqpyar pyeuf-eu ngeur mae arlawq. Aerkhawf khoerjeq taef-aer taq hawtsov taq. Miqyaer nae muiq naeqlaf-euq, Miqyaer nae par naeqlaf-eu jeq-anr bae yawmuiq muiq-aer tiqpov par hawkhof arlawq, maqngeur lawr nar ghaq baq lar. Miqyaer ngaq-euq bae teukawv-eu maqpar naeqlaf nga siq laer aer-aer teukawv taef hawtsov taq mirnae ngaq-euq bae tiqjeq maqpar naeqlaf nga laer taef noeqnoeq-aer ghaq par-eu baq lar. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov arlawq, nuima pan-anr nae dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae khawf ya narhaq mir-a arlawq, nyir deuq arlawq. Ngar muiqlar-eu jeq jav mir-a laq laer lawq. Ngar muiqlar-eu jeq aqjeq jav nga laer khawf ya narhaq mir-a. Nar mir-a laq nar khawf nar mir-a de arlawq, tiqpov nav yawqha ngaeqlar ngae aer ma. Aqdui ha maqnoeq keuv gar keuvni arlawq, ngaeqlar mirnae lawq arlawq, dirda ngaeq, toerbi ngaeqlar maqngeur lawq. Aerkhawf aqdui ha noeqtmq-eu arjeq noeqtmq dzeur-euq mirnae lawq, ghawqmya pov lawq arlawq. Nar smr, nymr aqjeq-anr arlawq dawqpae taq-awr daef-eu le arlawq. Nymr aqdui ha dawqpae taq-awr nae arlawq, aqgeu jeq dawqpae taqluf-eu arlawq. Nar da, narhaq luf-eu deuq-anr ghaq aqjeq bimawf-eu le arlawq. Teu nar aqdui ha sarkir khamq gar arlawq, aqdui ha tiqpov taef-aer yanyaef gawf-a de arlawq. Teu deuq nar aqdui ha bae binoeq-eu arlawq, bi sharnoeq-eu arbar pyeuf nga lawq. Aerkhawf aqdui ha ngaeq ngae-aq, tiqpov taef-aer yanyaef gawf-awr nae arlawq, arduq-awr tiv tov laer yanyaef pyeuf-a tiqpov taef arlawq, nyir deuq arlawq. Teu kar boftaq-euq teu aer ma arlawq, nyaef-aer nae yawluiv luiv-aer nyaef-awr nae arlawq yanyaef-eu de. Aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma. Ngaq sarkir khamq ngae heu taqngaer de arlawq. Sarkir khamq ngae aqdui ha maqya ngaer-eu tiqjeq khoer aqgeu jeq nga aernar, ardanq bae jeq, Kalizaq-euq zawqjir lafkhoer daefle-eu tsawrhaq yawqha yawqha yadaef pov yadaef par-eu mae arlawq. Khoerngae baq, ngar zaqzaq ngae, ngar Kalizaq-euq lafkhoer, Kalizaq-euq yawfjir daefle-euq mirnae arlawq, ngaqma narkhawf khoerngae baqnae Kalizaq mae arlawq. Aerkhawf tiqjeq-anr aqpaer sharnoeq nar, khoerngae baqnar, nymr lof-aer arlawq teu nar maqzif-aq arlawq, teucoeni aernar, aerkhawf nymr-aq ngaqma jawrgeuf paq-aer tiq ghaq mir-a arlawq, nyir deuq arlawq, aqyawf nar guiqlanq shar-eu gar ghaq yawdui-aer khav arlawq, ngaqha gharduq, ngaqha yawfjir gharduq, ngaqha maernmr deuq arlawq, Miqyaer maeqshi nya lar-eu gharduq khawf aqyawf mae arlawq, aqyawf guiqlanq shar-eu arlawq, aqyawf ardanqbae ghaq mirnae lawr. Ngaq ha yawqjeq lafkhoer nar aqda maqjawr-aq arlawq, aqma jawr taef-a. Nar teumirnae aqyawf nar Miqyaer-eu garkawv khawf yagaq haw mirnae arlawq, ngaq ha maernmr deuq arlawq, ngaq ha maernmr oe ghaq jawr-ir arlawq, ngaq ha maernmr tiqghaq-iq arlawq, Miqyaer bae yawduq duq-aer maqsiq nya arlawq, Miqyaer bae maqhageuf-a. Nar teumirnae ngaqma bae khawf arlawq, tawhmq mar-aer ngaqma bae yawkhav yawjawr geuf mae arlawq, guiqlanq shar-eu deuq aqyawf, guiqlanq shar-eu yawdoer khaq arlawq, ghaq yawdoer khaq. Nar teumirnae iqnyir deuq arlawq, aqdui ha maqya ngaer-eu tiqjeq khoer sarkir kamq ngae-a. Aqdui ha Kalizaq-euq zawqjir huiqlar-eu lawrkhawf, aqdui ha-euq zaqdeuq Kalizaq-euq zawqjir daefle-euq lawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur bae bi povduq-eu, Sanqpaq Yeqsur bae bi hageuf-eu khoer-aq, aqyawf nav jav de arlawq. Aqdui ha hageuf maqhageuf dan nya. Aqyawf ha daefzir gharduq aqyawf ha yawqha yabi povmawr-a. Aqyawf ha bae ghaq yabif-a. Nar teumirnae aqdui ha mrnya-eu jeq khoer aqgeu jeq la aernar, aqyawf ha bae ghaq bif-eu, aqyawf ha bae maeqnaeq tsovnaeq-eu, aqyawf ha bae Miqyaer-euq gar mr gar, Miqyaer-euq yawbui arlawq, yawbui lafmur jav ngae, zaqguq yawbui lafmur jav ngae lawr, car jaceuq lafmur arlawq, saflar khoernaeq-eu yawbui jav ngae tiqjawr, aqdui ha mrnya khoer nar aqyawf ha ir-awq laer ghaq bif-eu, aqyawf ha bae ghaq bif-eu, aqyawf ha bae garma shardanr naeq-eu arlawq, aqyawf ha yawqha Miqyaer bae bi povmawr ir-eu teu aqdui ha mrnya-eu gar teunav taef mae. Nar guiqlanq sharcaw laer nga lawr arlawq. Aerkhawf aqdui ha aqyawf-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dan-eu, aqyawf-euq gharduq arlawq kakhof jeq zani aqdui ha mrdan laer aer-eu tov laer maqjav arlawq. Teumirnae aqdui ha yasiq nya-eu tiqjeq khoer nar, aqyawf Kalizaq-euq yawfjir huiqlar lawrkhawf daefle-euq lawrkhawf, tiqghaq taef-aer arlawq yawqhar yawqha Miqyaer yabi povmawr-a arlawq. Nar nyiq nar khawf sarkir kamq-eu dawqmuiq taef-aer maqngeur-eu daefzir muiq-awr nuinanq nuiyu lafkhoer sarkir yakamq mae arlawq. Aqdui-a arlawq teu mq maqya ngaer-eu tiqjeq khoer nar, aqdui-a sarkir kamq ngae arlawq maqngeur nar khawf sarkir yakamq tiqjeq khoer nar, nuinanq nuiyu ya anr-a arlawq. Nuima huiq-eu jirdzaq maqngeur arlawq nar, aqyawf ha bae sarkir kamq naeq ngae aqyawf ha Miqyaer bae arlawq yabi noeqtmq-a, Miqyaer bae bi hawmawr-eu, aqdui ha-eu nae yawnya jeq maqngeur, aqdui ha nae mr-eu jeq maqngeur, tiqjeq dzaq-anr aqdui ha nae laejae-euq jeq khawf yangaeq keuv nga lawr. Aerkhawf yawqha laejae-eu arlawq jirdzaq taef-aer bimawr myaq-awr Miqyaer nae mr-euq khoer bimawr cuiv lawr nar, aqyawf Miqyaer bae hawmawr nar maqtser aqdui taef-aer hawmawr-a arlawq, aqdui taef-aer hawcawv taq. Nar teumirnae aqdui ha yamr-eu jeq khoer nar, Miqyaer bae bi hawmawr-eu, aqjeq mirnae aqdui ha hawcawv lawr khawf aqdui ha yawqha bae maqcawba nya beu arlawq, aqdui ha yawqha bae bi lavpar ni maqmr nya beu. Aqdui ha mrnya-eu jeq khoer nar, Miqyaer bae bi hawmawr nae Miqyaer bae bi noeqtmq-eu, aqyawf ha-eu daefzir bae lavpar-eu ghaq cawba-eu ghaq Miqyaer mirnae arlawq, Miqyaer baoq anr jeq-a, aqdui ha taf-aer baoq anr jeq-a. Nar teumirnae aqdui ha bae bi siqpoeq-eu, aqdui ha bae bi hawmawr aer khoer-aq, dawrcoeni aernar tiqjeq dzaq aernar gardanr maqcoeq nya arlawq, tiqjeq dzaq aernar lawr arlawq, tiqjeq dzaq aernar khawf aqdui ha bae bi hawmawr aqdui ha bae bi dzawgeuf khoer beu tiqjeq dzaq lawr nar, yawmuiq mae arlawq. Aerkhawf aqdui ha bae dawqpae maqya bi taq arlawq, aqdui ha maqcawba nya, aqyawf ha daefzir yawqha yawfjir-anr bae aqdui ha teu nar-aer maqcawba nya arlawq. Nar teumirnae Miqyaer bae arlawq dawqpae yabi taq mae arlawq. Nar smr, sarkir kamq-eu ghaq nar arlawq, narhaq-eu dawq-anr Yeqsur-anr hageuf-eu aryamq bif-awr, hageuf mawf nar bi hageuf-awq arlawq. Aqdui ha sarkir kamq-eu teu mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, tsawrhaq-anr bae Sanqpaq Yeqsur bae bi hageuf nya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Sarkir kamq ghaq taf nar, aqdui ha nar ghawqmya pov beu uqduq tanqnymr taef-aer kamq mae lawr arlawq. Khoer aqbar tiqbar arlawq. Nar ghawqmya pov nar aqdui ha khoertaef maqngeur, aqdui ha yamr jeq khoer nar arlawq, tirghaq arlawq ngaeqcawq-eu arlawq, ghaq bif-eu arlawq, nyiq ghaq yawkaq arlawq, dovlar khawf arlawq aryamq khawf yajav nga arlawq, sarkir kamq naeq-eu arlawq, nar sarkir kamq naeq nar khawf, Sanqpaq Yeqsur bi hageuf-eu arlawq, aqyawf ha guiqlanq bi shar-eu arlawq, dovlar khawf yabi jav nga arlawq. Nar oeq, sarkir kamq ngae aqdui Miqyaer-euq baoq za-awr nae sarkir kamq luf ma laer tiqpawf taqngaer arlawq. Tmq arlawq, ngar deuq hmq yawgui mawr ngae tiqjawr, nuima bae tiqjeq toeqciv lar nae khoer nae or laer, sarkir kamq-eu teu ngar taef maqngeur nya. Aqdui ha mrluf taef maqngeur nya. Miqyaer-euq gar, Miqyaer nae khaer-eu tiqjeq pyeuf-awr, Miqyaer-euq baoq jav nga laer mawrlar tiqjeq bif nya. Sarkir kamq-eu teu nyir deuq arlawq, aqdui ha aqsur ba ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuv yaf 8 lafkhoer gui maqlawr arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae khaer-euq khaerdawq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Aqdui ha tiqpov gui ma haeq maqngeur nar, teumirnae aqdui ha sarkir kamq-eu khoer-aq, nawr ngar mrluf-eu taef maqngeur nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Sarkir kamq khoer aqdui ha bae sheuqghae luf-eu, baoq lafkhoer arlawq sheuqghae luf-eu gar mrluf-eu khoer tiqjeq khoer nar Miqyaer nga laer mawrlar arlawq. Teugar yaerbof deuvma, ghaqkhaer deuvma 1 deuv yaf 8 khoer aqjox-aer aertaq nga aernar, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teugar mawrlar-eu tiqjeq khoer nar nyir deuq arlawq, baoq lafkhoer arlawq, aqdui ha taef mrluf maqnga arlawq, yawshawr saflar aqdui ha bae sheuqghae luf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq nyir deuq. Ok, arlawq nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq nar aqdui ha teugar nae arlawq, jawrdeuv ngaq nae teugar nae naqma arlawq nyir deuq arlawq, aqkhar nar jawr nar, aqdui ha jawrdeuv kof-anr bae arlawq, haw if ma arlawq, jawrdeuv kof khoer nar, aqgeu jeq-eu garkawv nga aernar, tiqpov haw kof-a de arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanq-eu garkawv pyeuf-a arlawq nyir deuq arlawq. Ok, nar nymrcif-eu gharduq arlawq, guiqlanq sharcaw-eu arlawq tiqjeq maqjav nga arlawq nyir deuq arlawq, aerkhawf tiqjeq maqjav. Aqdui ha yawqha yawqha gharduq arlawq, guiqlanq sharcaw-awr nae arlawq, arsaq saq ma arlawq nyir deuq arlawq, aerkhawf maqma di law nar khawf ngar dawqshar tiqbymr arlawq, laeqhmq lef arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer car jaceuq nae arlawq, arsaq saq-iq laer-eu arlawq nyir deuq arlawq, dawqshar tiqbymr nar khawf ngar jan ma laer aer-eu dawqshar pyeuf mae arlawq nyir deuq arlawq, tiqkawv lof-aer arlawq, Miqyaer-anr car jaceuq nae guiqlanq shar nae arsaq saq ma de arlawq. Maqsiq de arlawq nyir deuq de arlawq. Car tiqbymr nar khawf arlawq, aqcuiv aqyawf-aer paq nga arlawq nyir deuq arlawq. Teunae khoerngae ba arlawq nyir deuq arlawq, ngar dawqshar tiqbymr daq-ir haw-iq arlawq nar, teunae arlawq, maqcar sheu taq mirnae lawr khoerngae ba lawr arlawq nar, carlaeq carlaeq car-aer khoer bae arlawq nuikhof lar nya. Aerkhawf, nymr pov khoerlof-aer maqpar ghae paq arlawq nyir deuq arlawq. Teu yawqhar yawqha bae guirdeuv deuv tiqjeq pyeuf arlawq nyir deuq arlawq, dawqshar tiqbymr car-euq khoer lawr arlawq. Nar dawqtsuif yawmuiq mae arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq laqkhaq-eu arlawq nyir deuq arlawq. Yawqjeq navluf bae-eu ghaq, li-eu maqbaw-aer daef-eu taq, baw huiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae, Zaqyo Yeqsur dzaeqle-awr nae, Kali kakhof ghaq pyeuf mae. Ngaq jawrma Aqda Miqyaer-or, ngaq jawrma Zaqyo Yeqsur-or, ngaq jawrma Yawshawr Saflar, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngar jawrma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Yaqkhaq taf-eu ghaq pyeuf khawf, ngaq-euq ghaq duqshir dawq nae, iqbax pyaeqnaeq lar-eu mae. Yawzanq lafkhoer uryir-eu khawf, nawqpaq ghofdaef lar-awq nae, yawqghaq dzoeqluf-eu mae. Ngaq jawrma Aqda Miqyaer-or, ngaq jawrma Zaqyo Yeqsur-or, ngaq jawrma Yawshawr Saflar, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. par ghofdaef lar jeq-anr ngar jawr ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngar jawr ma. Ngar mawr jawr ma. Nawr-aq kamq siq-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jawr ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar nawq-anr jawr ma. Nawr-aq kamq siq-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jawr ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar jawr ma, Aqda Miqyaer-awq. Ngar jawr ma, Zaqyo Yeqsur-aq. Ngar jawr ma, Yawshawr Saflar. Smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngar jawr ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngar jawr ma. Ngar jawr ma, Aqda Miqyaer-awq. Ngar jawr ma, Zaqyo Yeqsur-aq. Ngar jawr ma, Yawshawr Saflar. Smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngar jawr ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngar jawr ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr bae jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha nawq-anr bae jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ghofdaef lar-eu gar ngaq ha noeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer-or, nawq-anr bae ghoe mae. Miqyaer-or, haeq ngaq ha jan ma. Nawr ngaq ha Miqyaer pyeuf-awr, ngaq ha sheuqghae naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr bae ngaq ha maqngaer ni, ngaq ha nawq-euq baoq-eu ghoe-eu lafkhoer, ngaq ha yawdoer muiq-eu sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf nya ni, nawq-euq baoq ghoe-eu lafkhoer ngaq ha sarkir kamq-eu teu yawnghae maqbi pyeuf ni, ngaq ha nawq-anr khawf tsov-awr nae nuima shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer ngaq ha ghaqler-eu tsawrhaq lof-aer sarkir kamq nya ni, Miqyaer-or, tsawrbar nae, tsawrbar nae, Miqyaer-or, ngaq ha hawluf-eu aqyawf ghaq yawq guirdeuv deuv luf-eu khoer maqdur ler nya. Nuima lafkhoer bae cae luf-awr nae nuima lafkhoer bae ghaq baq baq luf-eu khoer Miqyaer-or, ngaq ha maqdur. Aerkhawf ngaq ha durler-eu tiqjeq khoer nar ngaq ha deuv ma. Ngaq ha khoerjeq naeq-aer guirdeuv deuv ma. Ngaq ha guirdeuv deuv ngae ngaq ha-euq ghaq maqngeur-eu. Aerkhawf nawq nae ghaqler-eu ghaq-anr ghoe-awr nae ngaq ha deuv-eu ma. Ngaq ha ler-eu, ngaq ha ghaqler-eu yawduq baw ma. Miqyaer-or, nawq-eu ghoe-eu lafkhoer ngaq ha ghaqler-eu yawduq baw ma. Ngaq ha ghaqler ma, ngaq ha jan ma. Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr bae ghoe ma. Ngaq ha-euq ghaq nae maqghaqler nya. Ngaq ha-euq ghaq nae Miqyaer-or, ngaq ha maqbaeq ler-eu khmqmya kawv jav nya. Nawr aqyawf ghaq yawf toeqciv naeqlaf. Khar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq, nawq-euq baoq saevka lef naeqlaf-awr nae, mqdzer mirdzer-anr keuvni sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf nya ni, Miqyaer-or, tsawrbar naeqlaf. Nawr tsawrbar naeqlaf. Ngar jan ma, Aqda Miqyaer-or, ngar jan ma, Zaqyo Yeqsur-aq, ngar jan ma, Yawshawr Saflar, Smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-aer ngaq nymrcif gharduq, ngaq ha ghaqnaq yanaq ler-awr, ngaq ha yayuf kav ler lawrkhawf, Nawq naeq-aer dawqpae taeqni jawr nae, nawq-euq uvkanq uvlanr-eu lafkhoer ngaq ha lmrboq ni byaev-eu lafkhoer, ngaq ha noeqtmq jeq anr-eu lafkhoer nawq-euq lafkhoer ghaqnaq bi naqler naeqlaf. Ngaq ha-euq daefzir-anr bae banq-eu garma-anr bae maqbi can ni, ghaqler-eu kanr-anr bae Miqyaer-or, ngaq ha candov le nya ni, nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf tiqghaq-ir Miqyaer-or, banq-eu kanr-anr bae siqnya siqnya-ir maqir mawf-a. Laeq-eu kanr-anr bae maqghaqler-anr jeq-anr bae tiqghaq-ir maqcoq-eu jeq mawf-a. Nawr cawba naeqlaf. Nawr cawba naeqlaf. Ghaqler-eu noeqtmq-eu jeq khoer nawr bifnaeq-a. Aqyawf ghaq aqyawf khar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, noeqtmq-eu jeq jav-eu lafkhoer daefmawf taef-a. Noeqtmq-eu jeq maqjav-eu lafkhoer tiqghaq-ir maqdaef mawf-a. Noeqtmq-eu jeq maqanr-eu lafkhoer tiqghaq-ir maqjawr mawf-a. Nawr noeqtmq-eu jeq bif-awr, nawq-eu lafkhoer ghaqnav biza naeqlaf. Ngaq jawr ma, Aqda Miqyaer-or, ngaq jawr ma, Zaqyo Yeqsur-or, ngaq jawr ma, Yawshawr Saflar, Smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngar jawr ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jawr ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar-eu. Aqmeq. Arlawq, nyiq deuq arlawq, yawqghaq navluf bae arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ardanqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni arlawq, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlar nae arlawq, tiqkawv lof-aer aryamq zmq mirnae khawf arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, yawqghaq navluf bae aqmeq laer bofnaeq laf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq, nymrcif-eu gharduq nar khawf, teugar nae arsaq saq ma de arlawq, nyiq deuq arlawq, yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav laer arlawq, dawq arsaq saq-eu dawq ngaeq-awr nae arlawq, ghawq ma arlawq, Miqyaer bosav. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq byeuf lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur. Jaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae yawmuiq-aer maqsaq meuq nya. Guiqlanq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu